Abo bachaphazelekayo kumdlalo webhola ekhatywayo bedibene kwigumbi lengqungquthela eAfrikaners eAdo ngenzame zokuphucula lo mdlalo kule ngingqi nokuphuhlisa abadlali bangomso. IBush Parades edlala kwizinga le-ABC Motsepe ejongene neengxaki zemali ibingumba ophambili kule ndibano. Ucebo wakule ndawo uveze ukuba baza kulixhasa eli qela. Sive into yoba kuthiwa ingathi iyafuna ukuthengiswa. Isenze sangabantu noko abathe masiphakame. Ngesikhangele nathi into yoba singenza ntoni. Remember iBush Parades club ejongene almost ne-20 clubs that are playing kwi-LFA around Sandys River. Apho khona sinabantwana abakwaziyo ukuthi bafumane ispace sento yoba badlale kwiBush Parades and expose themselves ukwenzela into yoba bakwazi ufumana mhlawumbi ipromotion or some team ikwazi uscouta kwiBush Parades. Like we do have now 2 players as one of them nguThobani Jacobs ozawudlala kwiChippa United, sinomzoxolo Rhafani ozawudlala kwiHyper. Umqeqeshi weli qela uSizo Ndondashe uthi kuzoba yinzuzo kubadlali bangomso beliphondo xa eli qela liza kuxhaswa ukwenzela lidlalele ukwenyukela kwizinga elingentla. Ibaleke kakhulu ngoba kaloku sinabantwana abancinci abasadlala esi sport abanetalente entle kakhulu, and even nabo uba kanti ingahambi iBush Parades it means a lot kakhulu. So ndinalo ithemba noba ukuphuma kwethu kulomhlangano ayizothengiswa eli qela. So that's why sibize isport nabo ndoba masizo experience izinto esizithethayo lezinto zakwenzeka. Kubahlali mabazi bazosupporta eli qela. Ndinalo ithemba noba if izinto ziyalunga i-team ingathengiswa ihlale andifuna ukuphosisa singacontesta for ukwina ipromotion because ngesupport sabo andifuna uxoka singatshintsha into eninzi because i-team ibisokola ixesha elininzi. Otherwise isupport esifumana from community singabona into yoba si-contest for number 1. Omele uSafa uThembisa Mngeni nobe kwathatha inxaxheba kwesi singxoxo ubalula ukubaluleka kwentsebenziswano kwabo bachaphazelekayo kwibhola ekhatywayo. Ndicinga uba ii-plans zethu zeze into yobana kwii-areas zonke sikwazi wonke umntu, inhloso yethu into yobana wonke umntu akwazi ukuba hands on kwi-football. Sitshekishe kwakunye no-business bazawuba hands on kwi-football so that ke ngoku sikwazi ukuzibona ii-players zidlala. Sometimes ezinye ii-players ziyafuna ukudlala kodwa ke azinazimenzi zokuba zidlale. Mhlawumbi umzekelo abanaziboots, kit, kodwa ke ithi loo nto leyo ngoku mhlawumbi ngethemba into yoba ezi players zizawukwazi nazo zibone ukuthi ziyakwazi uthatha inxaxheba apha eSandys River. Lo mcimbi uthetha lukhulu kakhulu kum umcimbi wale sport indaba because sithetha nge-future apha yabantwana bethu. Although besithetha ke based on one team but it has to do with the future yabantwana bethu because ukuwa kwala team kunomthelela onokwenzela into yoba abantwana bethu baphelela kwiziyobisi bengenamdla wesport esoka. Now le sport indaba sona sesincedisa kakhulu ukuze sikwazi uyibuilda isoka yethu apha eSandys River ukuze wonke umntana walapha afile involved kwisoka elapha eSandys River. Umququzeli wale ngqungquthela uMncedi Lali yena uthi banethemba lokuba amacebo nezisombululo ekuthwe kwaziwa nazo kule ndibano ziza kuphunyezwa. Ezinye ze-objectives kukuba ne-open and robust discussions ngemiba enxulumene nebhola yethu. Ngoba kaloku ixesha elinintsi ezinto sizithetha ki-irrelevant platforms ngoba le platform yeyona platform ibalulekileyo kakhulu. So ndingatsho into yoba izinto namhlanje eziye zadiscusswa apha kule indaba zezinto ezizathi ithatha ibhola lethu sizibeke phambili kakhulu. Ibalekile kakhulu ubhuti wam kum le nto ngoba apha not only abantu bebhola njengobusitsho belapha besi-invite also the members of the municipal council, also the business people, nawo wonke umntu from the sporting fraternity. Kubalekile kakhulu ngoba sithetha ilizwe linye apha, ukumanyana, ukuphuhlisa. So bibalekile kakhulu into yobana sibenza le gathering. Eyona njongo yale ndibano
ibikukumanyanisa bonke abo bachaphazelekayo kwibhola ekhatywayo, kodwa oyena mba ubutshisa ibunzi ibikufumana amacebo okunceda iBush Pirates. Kwiindaba ze-MPK TV, ndinguLinge Gcwabe, eAdo.